na issue kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liowit sa Tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan in the Webes Pizza 13 sa bulan po nin Pebrero 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa Alwin Masidalio Bitarwin Double L. Ibahan nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programang ini sa 1FM. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini, nadainin na anuman na pinagmamati sa sendong mga hawak ka. Mintras na nakantabay digdi sa 1FM sa 88.3. Sige. Una ko, diretso na so init kaso hapon ha. Una ko, sabi ko, diretso na init ngon yan ha. So, day pamampalan. Day pamampalan po tabi pa diretso so init ha. Paano naman. Sige. Anyway, tapos uminura na naman kasubago. Abang pasiring ako digdi, makusugo na naman suran. Sus Mariusi po. Diba? Sa mga kababayan niya to, mga parantabay niya to around the world, nakatutok po tabi digdi sa 1FM. Good morning po. Sa may mga anumanan sa indong pinagkakasibutan ngonya na pagkaagang ininin the Webes, marhay na pagka-morning. Welcome na digdi sa programa. Sige. Anyway, ano po ang satuya ng mga bareta ngonya na pagkaaga?
Porsentahe kan mga aki sa Bicol na maluya magbasa diit na sana sigunyan sa Department of Education Bicol. DepEd na din dogan na daiki extension ang pagtatapos ka school year sa Abril. Ay bong kan serye din mga class suspension. Di sige ha. Ado nasyonal. Nangangampanya si President Marcos para duman sa dusin niya po tabing mga pangbatong senador. 12-0 daw. Good morning, Ninong. Si Manong Densa. Malinaga Densa. Ay, sabi ng God, 12-0. 12-0 inda. Kung maka 12-0. 12-0 na po eh. Ang problema si dating Presidente Duterte man, si dating Presidente Rodrigo Duterte na nangangampanya man po tabi. Andiyan dyan sa iya si Bato, si Sito, si Bongo, kadakol pa na mga senador na yaon dyan si Marcoleta. Ako, sa totoo lang dati, kan ipinasarado sa ABS-CBN, si Marcoleta digdi, inuyaman ako digdi sa tawang ini. Pero kanya, naihiling ko po tabi na marayman. Marayman po. O tapos, siguro si Kiko Pangilinan, si Bam Aquino, yan. Si Heidi Mendoza, naramdam din do si Heidi Mendoza. Si Heidi Mendoza, ini ang mga tawong ko na, inibaga so dating appointee sa COA ni dating Presidente Benigno Aquino the third. Iyan so appointee na daing takot na nagtataram po tabi, lalo na kang panahon ni Pidots. Tinataram yan. Daing nga pwedeng sirang niya kayo ni. Daing nga pwede na gibuho na palabigasan. Kasi ngunyan, nangyayari ngunyan po tabi sa gobyerno, palabigasan na eh. Parang palabigasan na. Oy, kulibat ko palan. May pinaghahanap ay ko-question ngunyan po tabi. So, tulay baga dyan sa may Kilikaw Binitayan Bridge. So, Kilikaw Binitayan Bridge. Ang dakulaon pala ng pundo kay niya. 284 or 264 million. Ang sabi nasa ipinapo din kan sanggunian Pandalawigan kan Albay through board member Vince Baltasar kan second district. Sabi ni board member Vince Baltasar dapat ngayang ipaliwanag kung sinuratan baga so DPWH. Ngunyan, sabi kan DPWH, igwada po tabi nin, I think 65% ng accomplishment yung tulay. 65%. Gustong sabihin, pag 65%, dakula na nagastos, pirana. Sa 260, baka po tabi mga 200 million. Ta 65% na. 200 million. Gustong sabihin, pag siring kaya, nasa finishing touches na sana. Kundi, day po kumbinsido, siyempre, kita, nagpapara, re-react kita kayan. Aramindo, bako man kita mga civil engineer, o pabayaan tango na si, second district engineer Warren Azotea, na matapos iyan, taaloy na kaya yan na project eh. Aloy yun na yan na project. Dahil natatapos-tapos. O taka ito nga ni. Pero ito, 80 plus million panahon ni panahon po tabi, dating congressman pa yan si dadaog na lamang, si dating gobernador, dating congressman sa second district ito si Albichara. Ginastosan baga ito, so 40 million, piloti sa nabaga sunay bugtaak. Pag pag rumpahaga kang baha, narumpag gabos. Piloti sa na 40 million. Si dati kay itong Congressman Bichara. Kaya baga napirde. Ngunyan, 260 plus million yung pondo dyan.
I think ang nakakontrata kayan po tabi yung bistado kong kontraktor digdi na sikato na ngonyan. Sikato na ngonyan po tabing kontraktor. Sa diri kan, ano yan, supigabuan kan congressman, bago man yan sa kan. Wala naman nga kami dyan, wala naman nga family business dyan sa construction ko na yan. Di ba? Nagposisyon nga ni po tabi baga duman sa kongreso. Bako naman da sa iyan. Tas bako na sa iya, dapat bukodon ta ini po tabi. Tas sabi niya bako naman sa iya eh. Kung ilingon ta ini, kung ano man ang nangyayari kan project na yan. Di ba? Kung ano po tabi ang nangyayari kan project na yan, tangani po na masabotan ta kung tama ba yung ginigibo kan sa tuya po tabi kan sa tuya po tabi na mga opisyal lalo na kan DPWH. Ta kasi kamuan proper government agency na dapat na nakatutok diyan. Dapat nakatutok po tabi diyan. Ano ang ginigibo nindo? Dapat kamo po ang tagabantay kan kwarta kan tao ta kung halimbawa ining mga kontraktor na ini kuan sana si saputi an project kamo ang nagbabantay baga ta kamo an implementing agency, di ba? Sendo ini madalagan po tabi pag may sablay, di ba? Sana po siring kay ni an sa tuyang sistema. Siring kay ni po tabi an sa tuyang line of thinking. Anyway, sabi po tabi nasa 65%. 65% po yung accomplishment. May accomplishment na kaya. Iapot ko ini sa 2nd District Engineering Mananggad. Si Kwan, yung PIO, si Kwan ba? Jesus. Iapot ko po tabi giraray ini kon pira mananggad ang accomplishment kan project. Tapos kon kumbinsido ba po tabi yung sanggunian panlalawigan. At kasi may diretsos po tabi so sanggunian na magpaapod nata. Nagreklamo mga albayano po eh. Mga taxpayer yung nagreklamo po tabi sa project. Aluyo na 65%. Pero ang problema garo kwanso 65%, garo sabi nga ni po tabi, siyempre makaduda. Pero min duda ang tao eh. Madud para duroda nga kamo bako kamo mga civil engineer, mag-engineer ngo na kamo saka. Di ba? Ini kon dayan tulos ta ano ba 65% iyan mapakaray may problema. Dracula unang pundok ang kuan. Dracula. Ang mga flood control nga ni Dracula na di. Yugon mo yan flood control pero ito so budget budget po tabi naman 241 million. 241 million so flood control. Sa kabaga. 'Di ba? 241 so flood control po million. Medyo kanyan. Medyo alanganin. Medyo oro alanganin po tabi. 241 million. Ay 241 billion. Iyo ba kanyang pinag-iriwalan, so nakasundo pa po tabi sa Supreme Court. So paghapot kan mga taxpayer na ano nga ang nangyayari. 'Di ba? Sige, anyway, ang importante po maaraman kan tao kung sain napapaduman ang kwartang kadakol-dakol. Kasi aram nindo sa laog kan tulong taon na term of office ni Presidente Marcos
sa laog nin tulong taon na term of office ni Presidente Marcos, talagang medyo magabaton medyo magabaton po tabi yung ano ba yun? Yung ano ba yun? Magabaton po tabi yung utang kang Pilipinas. Dakulaonan utang kang Pilipinas, tapos sige ang lubukan utang kang Pilipinas, tapos so mga project naman day man na duduman sa Matanos. Iyan ang diferensya ngunyan. Yan ang diferensya ngunyan. Siyempre hanapon talaga kang tao. Hanapon kang tao nata. Nata po. So tao po nagtitios. Tapos nagbubuwis pa po tabi kita, tapos sa pagsasalaol. Kaya pala sabi ko sa inyo, dahing hirak sa pag-abot po tabi sa kwarta, dahing mga hirak dahing mga hirak po tabi sa kwarta. Sige sana. Sige. Iyon ang kwanta. Iyon ang makasupog naman sa tuya, lalo na sa kitaan sa Pilipinas, kitaan saro digdi sa pinaka most corrupt na nasyon. Ang corruption pati po tabi yaon sa sentro kan gobyerno. Paano mo yan? Ba? Paano mo yan? Yaon sa sentro kan gobyerno yung corruption. Sa kabagasan. Sa kabagasan. Iyon na yan ang sinasabi ta eh. Yun na yan po tabi ang sa tuyang tinataram digdi. Ang korupsyon yaon po sa sentro kan gobyerno. Yaon sa sentro po kan gobyerno ang korupsyon. Kung nata po kita de nagkakasurundo, sige an iriwal, de po napapakarhay ang pagmanihar kan kwarta kang kabanbayan na supposed to be dapat si Presidente Marcos. Ako nagtutubod na day aram kang presidente ang nangyayari po. Sipon mo sa budget pinirmahan kang presidente. Gustong sabihin day binasa kang presidente na igwa pala nin 241 na insertion. Mahapot baga natata wara ini da ini nakalista natata. Anuhon ining 241 billion nakabugtak sana bilang infrastructure program sa ini. Kung ika matanos na leader, mahapot ka baga. Di ba? Kung ika matanos na leader, mahapot ka. Sa ini ni gagamiton. Saka ngunyan po luway-luway yan na nagluluwas. Siyempre so mga kaapil po tabing kongresista na ito marabilyo yan. Puro yan po tabi na so mga apil na kongresista puro yan nakakuan puro naman yan igway. Sabi nga ni po tabi dakulo pwede naman ang magkaururingan. Iyo basta po tabi mauringan sinda. Iyan po ang sistema digdi sa satuya sa Pilipinas. Anyway, ngonya na 2025 siguro maging matali ni kita sa pagpili kan mga lideres. Lalo na sa mga kongresista po, sana lokal iyan pipilion, sana po magpili kita nin matanos na mga tao na pwede niya tong iboto. Magpili kita din matanos na mga tao na pwede niya itong iboto. Tayo yan ipapadarata po tabi. Dahil na kita magpili kan so mga utoduman, pinadarata, nakipagkasundo na po tabi sa mga crocodile. Pinadarata duman. Yaon na pala, nagdidilin siya na po tabi ni Nenguragan. Saka. Kung mapipwede, mga new breed of politicians naman kita. Of leaders.
Iwasan ta na ining mga kuha na ini, mga negosyanting ini. At puro dilihensya na sa isip eh. Diba? So oro at yan po sa sakuyang pagbabalik digdi sa panduang kabtangkan sa tuyang programa sa Tingog din na Barangay. Pagrulayan tayo ini na ipinaglunsar baga kan DepEd yung 6Bs. Pinaglunsar yan po tabi. Kan panahonin pandemic mananggad, grabe talaga sunapik taran. Siyempre, puro module eh. Iba talaga kung nasa eskwelahan ka. Orat yan pagrulayan ta po tabi ining report kan Department of Education. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus!
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Miyembro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Bigo na kita nin 31 lampas an alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kiredaing masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is... 1, 2, 3, let's go! Alright, balik kita digdi sa programa. Igora kita nin 35 minutos makalampas an alas 6 din pagkaaga. Di pa kuan mo giraray sa ko yata taon. Okay. Di bale. Anyway. Sabi ko sa endo po, ini ang kaipuhan na solusyonan. O taan sabi digdi, may sa Bicol region, igwanin 10,000 na mga kaakian. Ipinairaron po tabi sa programa kan Department of Education. May kinaraman po tabi sa bawat batang Bicolano bihasang magbasa at bumilang. Tinutukan ini kan halos 16,000 na mga teachers na nagtabang po. Nagtabang po tabi tangani na ini maayos. At least maayos po tabi. Grabe talaga so learning gap. Learning gap kan panahonin pandemic. Tas so mga aki baga kay ito, nagtuturo man sana so mga magurang, so mga tugang na nasa harong, yung man sana so nagtutukdo. So igwa man pati ki mga kaakian na talagang makukulit. Pabasahon mo dyan sa harong, dipisilon yan pabasahon mo talaga maski tawan mo yan in mga murumudyol o tas sumudyol baga ang nagsisimbag bako man so aki. Ang nagsimbag so magurang tapos so mato ang mga tugang. iyo so nagsisirimbag paano makaukod. Ngunyan, at least pasalamat kita because ginibuhanin paagi kan Department of Education Bicol. Ginibuhan po tabi din paagi kan Department of Education Bicol na maibalik so learning loss during the time po tabi of pandemic. Naibalik po tabi niya to so nawara na pag-aadal kan sa tuya ng mga kaakian. At least sa madaling sabi na gian-gianan so sa tuya ng mga kaakian. Magian nindiit sa lado po tabi niya to. Anyway. So sabi ko sa endo po, ang importante dito na sana. Dito na sana po tabi ini na bagay na pinagsusolusyonan po kan Department of Education. Diba?
git na bagay na sana ini. Kumbaga, pitix na lang. Sabi ni Direktor Gilbert Sadsad kaswapon, dito na sa nangaiyan, at least dakulaan tabang kay itong mga paratukdo na nagtiyaga para digdi sa mga kaakian na makaukod. O taan importante man sa nakaya. So mga aki, makapag-adal nin matanos. Di ba? So mga aki po tabi makapag-adal nin matanos, tangani na kuwang kita, dahil kita duman mabugtak sa medyo tagilid na sitwasyon. Dahil kita mabugtak duman sa tagilid na sitwasyon, makapag-adal nin matanos sa tuyang mga kaakian. Iyo man sana yan. Okay? Si MEX Police Staff Sergeant Mercolito Lubindino Jr. may report ali dyan sa Kampo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Merx, good morning. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat po ng matakantabay sa programang Tigog din Barangay sa DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Arestado po ang isang 48 anyos ng gold panner matapos mahulihan ng 10 gramo ng hinihinalang illegal na droga sa isang bypass operation sa Camarines Norte. Ang operasyon ay sinagawa ng pinagsanib na pwersa ng Paracali Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit at 2nd Provincial Mobile Force Company ng Camarines Norte Police Provincial Office sa pagkipagtulungan ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Isinagawa ito dakong alas 6:45 ng gabi sa Purcuno, Barangay Bagumbayan, Paracali, Camarines Norte. Nasamsa mula sa suspect na kinilala sa alias Nadado ang tinatayang 10 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 68,000 pesos. Bukod dito, nakuha rin sa kanyang isang kalibre 38 revolver na walang serial number at may kasamang isang buhay na bala at isang basyong bala. Ang narestong suspect at ang mga nakumpis na ebidensya ay dinala sa Paracali MPS para sa kakulang dokumentasyon at disposisyon. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lubindino Jr. Nag-uulat para sa Tigog din Barangay. Salamat, Merck, sa report. Tali dyan sa Kampo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Sige, ubuson ko na kayo din eh. Nguna? So, report. Ano banda duman sa Kamara de Representantes pagbaba ng presyo ng bigas sa 35 pesos kada kilo. Pinuri ni Speaker Martin Romales. Mar Rodriguez may report. DWGO Live Report. Mar, please come in. House Speaker Martin Romualdez ang hakbang ng Department of Agriculture na itakda ang presyo ng bigas ng National Food Authority sa 35 pesos kada kilo na makakatulong upang matiyak na may pagkain sa hapag ng mga Pilipino. Subalit bukod sa pagbaba ng presyo ng bigas, sinabi ni Speaker Romualdez na dapat tiyakin ng gobyerno na hindi lugi ang mga magsasaka sa presyo ng pagbebenta nito ng palay upang may pagpatuloy ang kanilang pagtatanim. Binigyan diin ng House Speaker ang kahalagahan ng pagbalanse sa pangangailangan ng mga mamimili at kapakanan ng mga magsasaka na anya'y napakahalaga para sa kapakanan ng lahat. Tiniyak din ni Speaker Romualdez sa publiko ang gagawing pagbabantay ng Kongreso upang masiguro na may papatupad ng tama ang pricing strategy ng gobyerno. Ipinunto pa nito na mahalagang papel ng mga subsidiya at iba pang mga programa ng gobyerno upang masiguro na hindi malulugi ang mga magsasaka. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat kabahaging Mar Rodriguez sa report.
DWGO Live Report. Una ko baga, kuan Darwin, 20 pesos ang kilo kang bagas. 35 na ang gusto. Sige. Construction can flood control structure sa Bateria River sa Tubigon na Bohol natapos na ng DPWH si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Nestor, please come in. Nakompleto ng Department of Public Works and Highway ang isang flood control structure sa Tubigon, Bohol para maiwasan ang pagbaha dulot ng pag-abaw ng tubig baha sa Bateria River. Sa ulat na binahagi kay DPWH Secretary Manuel Bunuan ni DPWH Region 7 Director Danilo Dani Villa Jr. ang natapos na 368.8 meter flood control. Nakompleto ng ayon kay Regional Director Villa Jr., sinasaklaw ng flood control project ang mga tampok na slope stabilization upang makontrol ang erosyon at palakasin ang baha sa tabing ilog at isang 3 metro na daanan upang mapabuti ang akses ng mga lokal na mangingisda at magsasaka sa lugar. Matatagpuan sa tabi ng lumang Bateria Bridge ang slope protection structure ay binubuo ng 2 section upstream at downstream at ngayon ay nakikinabang sa parehong sektor ng agrikultura at pangisdaan sa bayan ng Tubigon. Ang proyekto na nagkakahalaga ng 68.87 milyon na pinunduhan sa ilalim ng 2024 General Appropriation Act ay ipinatupad ng DPWH Bohol First District Engineering Office. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report hali dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Una ko napondo so bed musico. Ito pala sa digdilang sa may sweets. Tanin 47 minutes lampas analysis din pagkaaga. This time check is brought to you by Provincial Government of Albay. Diretso kita digdi sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga. May 35 pesos na po na bagas pero so NEP yan ta pinag-amindaran bagay itong Rice Tarification Law tapos may emergency duman sa bagas, state of emergency duman sa bagas, inamindaran po. Yung NFA, magpapabakal po tabinin bagas sa kantidad na 35 pesos ang kada kilo. Kaya lang, sabi ko rin sa indo po, choice iyan indo po, kamo, kitang mga parabakal, kitang mga customer kon, makaon kamo kan NFA rice or dai. Kita bagang mga Pilipino, maski nga kita nagtitios, abo tamang po tabi na basta sana kita magkakanin bagas na minsan day taman kaya na matulon, no? Iyon yan ang totoo dyan eh. Ako nagiging prangka sana po tabi because ako nagpipili man ako kan kakaunon ko. Di ba? An kwan ko niyan regular milled rice tabi 50 to 51. So pigbabakal ko nga ni na brand tabi 51. 51 pesos ang per kilo. Ura man talagang 35 NFA. Okay? Sabi ko sa po tabi, sisiyan makaon kaan na basta-basta. Maray kondainin mga minadakulon bagyan. Pag sinap na mo, minadakulon. Tapos minadrakulaon ng garo bagaso linugaw. minsan matagason. Saka.
Saka. Dahil ka man makakaon talaga, apira kung talagang dakol an membro kan sa imong pamilya. Kung dakol ka mong membro sa pamilya, pagtsatsagaan mo because so sarong kilo po tabi, dayan maubos. Pero kung duman sa pigbabakal ko, ubos yan. Ang sarong kilo, palos, kung man sa diiton man sa naan titukal So, Blossom, tapos so, ano yan? Uning Kings brand. Ayan ang pigpapilian ko lang doa yan. So, Kings, tapos so, Blossom. O yun lang ang pipilian ko. Di iton talaga ang kuhan. O digdi sa muya, iyan, King brands. O masiram na bagas. Pero kung isinap na mo yan, di iton man sa namin natukal sa lang diit, pero masiram. O gusto tang siring kaan, mga first class. Kung NFA, talagang, sabi nga po tabi, di bali nga kita magsira na sa nangayak kita nin tuyo, tinapa, basta an bagas, an maluto, so masiram. O yung man sa nabagang pigahanap tabako, tabako man kita, marikon mga Amerikano kita, madalian, tinapay. Di ba? So yun po yan ora talaga. Sige. So balikan ta lang ini, tamay mga siri baga po nin class suspension, sige na suspend kang klase. Nahihapot may ni duman kay DepEd Regional Director Gilbert Sadsad kung pwede daw ma-extend yung sarado kang klase ngunyan po tabi nakabangang ka na Abril. Ibalik na baga po tabi. So June na po ang magiging next year, June na po ang ralaogang kang klase, no? Ngunyan, sabi ko po sa Indo, ang sabi kan DepEd, dahil naman nga pwedeng i-extend pa. Tapirmero, paano ma-extend na sa mga teacher, busy na sa training, tamasirbisin ng Board of Election Tellers, Board of Election Inspector, supervisor dyan po tabi sa mga eskwelahan. Ma-election baga sa May 12. So, dyan po tabing Abril, magpupunan ang sirikan kan mga trainings po, para sa mga teachers, na maserbi sa eleksyon. Tamos, nagsiserbi ka baka po tabi sa eleksyon, teachers, kung duman man sa high risk na lugar po, category red, may mga bardilan pag nag-eleksyon sa Mindanao, mostly sa Mindanao, duman po, militar, kikuayang kan militar, kundi talaga kaya kan teacher, kung nabuan teacher. Pero digdi sa tuya, teacher, kaya dahil na pwedeng ma-extend mauulang po tabi, so training kaining mga mga teacher digdi po sa pagkapot kan vote counting machine, BCMs. Tama training sinda ba kung sa napati vote counting machine kung paano ang pagpreparar ninda sa pag ma-eleksyon, kung paano po tabi ang procedures kapag nag-eleksyon, sa pagbilang, ganun yung kasimple, no? Ganun yun po tabi ang sistema. So daiman talaga pwede na makuan pa kita. Kaya ang ginigibongon yan, maulang pa sa mga teachers, ang ginigibongon yan po tabi, so iba, nag-extend, alimbawa ngaya, ang klase 8 to 12. 8 to 12. So iba ka, duro diretso na. Diretso na po tabi, mabreak ng 15 minutos, makaraon, pipabaralo na sa estudyante, yun na yan. So iba, Saturday, make up klase Saturday. So iba naman, oral daw, i-extend mo po tabi nin 1 hour. Ngayon po on alas 5, alauna, sundo, alas 6 nin banggi. Dapat alas 5, rana. Alas 6 na nin banggi po. Na-extend, ngani po na so ibang lecture na mismo, durante kan pagkakaigwa din mga class suspension, iyon na yan. May babalik mo po tabi, mababayadan ito. Yun man sanaan pinaka-importante dyan. May balik, tapos po tabi, mabayadan. Di ba? Grabe baga sa class suspension, pag isipunin do, pag nag-yellow warning, automatic yung elementary, automatic yan na pon sa kindergarten, sundo sa elementary po, automatic yan na kansilado ang klase. Pag nag-orange warning, gabos na po yung kansilado. Secondary, sundo secondary, pag nag-yellow, yun na yan, sundo orange. Kasabay na po tabi. So mga sa college, ubos na yan.
ano ba yun? Sususpend na. Sa Baguio naman, pag signal number 1, so kindergarten, sundo elementary. Pag number 2, high school, tabi. Pag number 3, gabos na po sa college, pababa. Yan. Iyan ang laban. Kaya lang, ang nakagulpi magalig di sa tuya, sa mga class suspension, actually, bako man so college. Ay so, bako man po tabi so Bagyo eh. Tambagyo, sarong aldaw lang yan, 2 aldaw, tapos na. So, share line, minsan mga 3 aldaw, 4 na aldaw, dahil klase. Because kan share line. Share line baga so naka-apektar talaga sa tuya din maray. Okay, baga sabi ko sa endo, po tabi, ini ang pinaka magabat digdi sa tuya. Magabat ini na nangyayari digdi sa tuya. Na kung saan mas nadidipisilan yung sa tuya na mga sa tuyang mga estudyante. Di ba? Taday man pwede dapat kuan mo yung at least mga 170 ba? 75 days. Taan school calendar po tabi is 180. Ngunyan, dapat kuan yan, so inaapod yan po tabi na non-negotiable talagang lalaugan mo yan. Non-negotiable yan, 180. Tapos minsan mga 170 lang. Kaya puan mo din may 10 days ka, kaya puan mo po tabi yan na bayadan eh. Ano tangan ni dapat bayadan mo. Di ba? Di ba? So anyway, iguana kita nin 3 minutos antes mag alas 7. Pag alas 7 po, ang tabayanan man ang DWRL Barreta alas 7. Digdi po sa 1FM 88.3 sa Radyo Pilipino 1080. Then siyempre pasiring kita digdi sa iba pa o sabi kan Senado, si Senate President Chis Escudero, konde da po tabi matukar ngon yan sa impeachment ngon yan na 19th Congress sa 20th Congress. O pwede pa naman yan, nasa batas naman yan. Kaya lang, ngon yan, magpasiguro so kwan. Actually, kung ilingon tangon yan, dahil man kibilang talagang i-convict mo sa Vice President ko yan sa Senado eh. Ang sinasabi ko baga sendo, political impeachment process, iyo po tabi ang saro yan na bako legal process sa paagi po tabi proseso legal yan sa pagpapahali kan sarong impeachable official pero political in nature. Political in nature, why? Nagbibilangan po tabi kita kang kalyado. Kaya mapigiling dyan so merito kang kaso kundi kalyado. O sa Kongreso baga dadakulong sa kalyado di na-impeach. Pero ma-impeach mo duman sa Kongreso dahil mo piling pahalion. Kaya po mo po tabing Senado man giraray magiging senator judges sindaan ma-judge sa kaso. Kung ang bilang mo is may 8 ka, halimbawa 8 senador na para kay BP Sara Duterte o ay siyam, dahil mo man madadali. So, vice presidente. Takaipuan mong 16 eh. 16 tangani na makonvict. 3/4. Kung di ka mong bilang, wara. Wara. Kung buhay si Miriam Santiago, dating senador Miriam Santiago, pwedeng tinaramuyaw ka mo kayo ni. So, NBI man, nagpapasamok man sa NBI. Garo dahil nag-irisi pa di. Isipon din doa, paano po tabing masabi na paano po maganda ng tao na kung gada na ang statement po in public is pag ako ngaya ginadan may kinauran ngaya akong tao na pag ako ngaya ginadan gadanon man so presidente so vice president so first lady tapos sa speaker paano pa yan mag susugo na lapakan na yan kung gada na Jesus Mariosep, para babawo ng line of thinking kan mga kan. Kundi pinapahiwas lang po eh. Pinapahiwas lang po tabi ini. Anyway,
tapos na ako kang programa. Oratsa naman po, ang DWRL, Bareta, alas 7.